Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Хайа баҕарар омук өбүгэттэн илдьэ кэлбит үгэһинэн, баай культуратынан бэйэтин омукпун дэнэр. Саха омугар ол үтүө үгэһи, баай культураны билиҥҥи ыччакка тириэрдибит үтүөлээх Былатын Ойуунскай аатынан Государственнай бириэмийэ лауреата, саха норуотун духовнай лидерэ, ытык киһибит Борис Федорович Неустроев Мандар Уус быйыл 70 сааһын туолла. Итии истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бүгүҥҥү ис сүрэхтэн биэриибит ытык-мааны ыалдьыта буолар. Онон бу сырдык студиябытыгар ытыс дохсун тыаһынан көрсүөҕүн биһиги ытык киһибитин Борис Федорович Неустроев, Мандар Уус. Эҕэрдэ, Борис Федорович. Эйиэхэ түгэнэн туһанаммыт, бу үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлээн тураммыт, бастаан туран бу биһиги көрөөччүлэрбит ааттарыттан итиэннэ бу биһиги биэриибит доҕоро Чороон сүүбэ биирис үйэ компаниятыттан эйиэхэ бэлэх уунабыт баһаалта доҕоттор Сүрдээх үчүгэй бэлэххэ диэн сиртэн халлааҥҥа тиийэ эйиэхэ барыгытыгар махтал буолуохтун. Чэ, маны сэргэ биһиги ыалдьыппыт Борис Федорович олоҕун аргыһа Федора Борисовна биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэ доҕотторунан киниэхэ тыс дохсун тыаһынан сибэкки дьөрбөтүн бэлэх киирбитигин көҥүллээн. Дьэ, Борис Федорович манна студияҕа эн дьиэ кэргэниҥ, манна оҕолоро бааллар, саас-сааһынан билин билиһиннэриэхпит. Аха, манна кэллилэр, бу эн ууһун кыһатыгар дьарыктаммыт, үлэлээбит, итиэннэ бу эн биир дойдулаахтарын, доҕотторун бары кэлэн олороллор. Хэптэ, онон, пожалуйста, сүрдээх истиҥ, иһирэх көрсүһүү буолуо диэн биһиги саныыбыт. Оттон аҕыйах хонуктааҕыта Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан культура киинигэр дьэ өрөгөйдөөх үбүлүөйгүн бэлиэтээтибит. Ол түгэнэ билигин даҕаны баар бу биһиги студиябытыгар. Дьон-сэргэ барахсан олох тоҕо анньан тиийэн кэлбиттэр оттон биллэн турар бу эйиэхэ ытыктабылларын бэлиэтэ наһаа чахчы даҕаны үөрэбит уонна оттон долгуйабыт инньэ диэн турата кэпсэтиибитин саҕалыахха Борис Федорович оттон бары дьон үксэ да билэр буолуохтаах оттон бу Саха сирин биир саамай оттон дьикти сирдээх-уоттаах талааннаах дьонноох эргэлээх Таатта улууһуттан төрүттээххин мин буоллаҕына кэпсэтиибин итиэхпин баҕарабын Билигин аҕай киирии тылбар эттим хайа баҕарар омук бэйэтин омук быһыытынан дьэ кини бу өбүгэттэн дьэ кэлбит үгэһинэн уонна баай культуратынан ааҕына диэн. Маны дьэ бу сэбиэскэй кэмҥэ өттө бары билэбит биир саха культурата арый даҕаны бобулла да сылдьыбыт кэмнээх этэ, арый даҕаны күөмчүлэммитэ диэххэ наада. Ону дьэ эн бу холобур оччотооҕу кэм оҕото буоллаҕын дии. 60 сылларга, 5 сылларга эн хайдах чече иилэ хабан ылан хайдах эрэ бу бэйэн умнулла сыыспыт өбүгэн үгэһин бэйэҕэр иҥэринэҥҥин бу бүгүҥҥү күҥҥэ аҕалбытын туһунан баһаалыста сырдат эрэ онтон кэпсэтиибитин хаалыах. Дьэ, кырдьык оччотооҕу анаҕа ол мин ким бобор эрэ хайыыр ким онно бу мөлтөх оҕустук ханыыр иһин диэн толкуй суох этэ. Оттон быһаччы бэйэм төрөөбүт-үөскээбит эйгэм бу Баайаҕа Аамай түгэҕэ Кутаама, Байымаайы, Хара Алдан курдук сирдэринэн бу оҕо сааһым ааспыт буолан барыта кыдьык үрэх баһа дойдута бүтүннүүтэ. Иннинэ бу үрэх баһа үөскээбит буоламмын урукку били эрдэтээҥи олох уһугун үчүгэйдик көрбүт, билбит, эппинэн хаамынан билбит суолум. Уонна ити кэмнэргэ буоллаҕына саамай дьиктитэ бөдөҥсүтүү кииннээһин саҕаламмыта. Бу холкуостар кииннэригэр, улуустар кииннэригэр дьоннор наһаа били туохтан көһөн киирэр кэмнэрэ. Инэн дьиэлэри-уоттара барыта хаҥатык быраҕыллыбыт буолан, барыта олоро, билиэ соторутааҕыта олорон ааспыт дьиэлэрэ-уоттара буолан, маллара-халлара тойдоро бүтүнүүтэ онно. Бүс бүтүнүүтэ чэ туттулла сылдьыбытынан хаалбыта. Эппиэ. Иннигинэн буолааны ол били соҕотох аҕыйах онно уол диэн олох наһаа кэмчи, оччолорго дьикти баҕайы эбит, үрдээх аҕыйах этибит, иннигинэн ханна эмэ сайылыктарга онно-манна бардахына биирдэ эмэтэ. уолу көрөҕүн көрсөҕүн, дьонно күөн көрсөҕүн эпти. Тустуу диэн араас сен онно барыта баар буолуо. Онтон бэйэн олоро сиргэр булу уол диэн олох уоҕун кэриэтэ иннигинэн ол билиэтэгэр ылык кыргыттарга тоонньуом баара улахан бөҕө бэйэлээх буолан хара тыаҕа түһээхтик буоллаам иннигинэн ол наар өтөҕү арааһы ол этэргэр ылы киһи уҥуохтара тойдоро хара тыа барыта мин дойдуннүү ол дэхпиттэн оннук үөскээн хаалан диэти бэйэм кутум сүрүм сорҕото буолан хаалбыт. Дьэ ол иһин диэти бу ыһыллыы тоҕуллуу ити холкуостааһын били дойдуларыттан бара көспүт кэмнэригэр оҕотох онно хаһаайын туох бас билээччи мин курдук буолан хаалан дьэ наар онон оонньоон тахсар этим. Ол иһин наһаа туохтуубун дириҥник ылыммыт эбиппин. Бииринэн иккиһинэн кырдьаҕас дьон оҕолоро буоламмын олох кыра эрдэхпиттэн кырдьык били кырдьаҕас дьон оҕолоро лопааччы буолаллар, оттомноох тыллаах өстөөх буолаллар дииллэр онтулара баар быһыылаах эбит. Төһө да ол окко маска ымньаммаккына бэлэҥтээтэрбин Мин тылым-өһүм албына көлдьүнэ сүрдээх буолла дии. Ол иһин дьоннор туохтууллар. Оттон төрүттэргэр уус дьоннор Төрдүбэр дьэ бу Сойуппат диэн байаҕантайдар бастаан ити дойдуну булууларыгар аатырбыт уустаахтар эбит үһү. Ол кыһыннары-сайыннары күөтэ хойбот диэн ааттаан бу хойуппат диэн ааттаабыттар эбит. Миигин Сойупа Сыдьаана диэн Надежда Алексеевна Ивановна Воржакова сүрдээх үчүгэй кинигэни таһааран турар. Сойупа Сыдьаана диэн. Дьэ ол төрдүбүт ол тимир ууһа. Онтон мин бэйэбин холобур адьас ситимниибин гынан баран бэйэм чуолкай билэрим 11 көлүөнэ, 11 көлүөнэ бу уус буолан олоробун билигин. Бэйэм дьиҥнээҕинэн билэрбинэн эптэ. Онон дьэ өйдөөх дириҥ хилистээх муннуктаах тимир уустара, онтон ийэм өттүнэн буоллаҕына өйдөөх түргэн туттуулаах, аптыылаах, өйдөөх ылбаҕай, ырыаһыт, кэпсээнньит игин дьоннор үксүлэрэ. Уонна буоллаҕына үс кытылык удаҕан диэн бу Оруос баайтан саҕалаан кинилэри атахтарыгар туруорбут аатырбыт утаҕаттар сыдьааннара ийэтэ этэммин ийэм. Иннигинэн бэйэтэ үрдээ дьиктилэрдээх этэ. Онон икки өттүттэн биир тимир ууһа, биир ол удаҕан төрүттээх эбит буоллахха иһин киһи төрдүн миэнэ үтэн анньан таһаарар улахан күүстээх этэ диэн билиэхэнибин. Дьэ, отон дьэ, манна эн оҕо сааһын доҕотторо кэлэн олороллор. Баһаалыста Петр Дмитриевич ола бииргэ үөрэммит Кылааһынньыгым буллаҕай дьэ. Оҕо сылдьан хайдах этэй Борис Федорович? Так, бастатан туран үөлэннээхпин. Мин киниттэн чуудаға бүппүн, эмес эттуоммун туоллум бөтүрүп күн. Так, бу Борис Федорович көсүбү кэмим диэн 61-62 сыллаахха байға үөрэммиппит. Ол саҕана оройуоҥҥа биир орто оскуола көлгө баара. Онтон атын нэһилиэктэргэ кииннээннэр өссө ахсыс класстар бааллара. Ол оннуттан көрсөн оҕо-оҕо курдук үрдээх сүрдүк оонньоон көрүлээн, үлэлээн хамсаан, хубуотунньук бөҕө сылдьан туох да бэккэ ити ыла арабыппы биһи үөрэнэн. Мин манна наһаа үчүгэй саныырым диэн баар бу Баайаҕаҕа ол кэмҥэ наһаа үчүгэй учууталлар мустан биһигини үөрэппиттэрэ. Биһиги онно наһаа мин бэйэм наһаа онно махтанабын, наһаа үчүгэй учууталларга үөрэммиппин. Владимир Семенович Малгин, аха, Борис Федорович эмиэ оҕо сааһын доҕоро. Оҕону эдэр оҕо эрдэҕиттэн кыра кылаастан саҕалаан уруһуйга үөрэтэллэр. Дьэ туохха оскуолаҕа быыстапка оҕо дьоно кырдьык нэһилиэк дьоно бүтүннүү кэлэн көрөр. Буотун били улахан бырааһынньык курдук буолаллар кэлэн көрөннөр. Ол онтон ити хаҕалаан ким худуоһунньуктар үөскээбиттэрэ ким Лукасчева Евдокия Александровна худуоһунньук буолбута идэтин ылбыта. Ньуссуйа Баһылай Тиитэбис диэн эмиэ худуоһунньук идэтин ылбыттара. Оны бу Борис Федорович соччолоттуу үчүгэй дьулуһуйда. Мин эмиэ онну-маны кыттаммын дьулуһуйдаабыта буолан кытта ким да хаалбат этэ. Ото оскуола истиэнэтэ бүтүннүү оҕо уруһуйа буолар. Дьэ ол курдук дьарыктанан онтон таххан дьэ. Оҕону бастакы хаҕалааһын тонтон хаҕаламмыт эбит. Осынан оҕо эйгэтэ үчүгэй эйгэ таххар туга өйдөбүлэ. Чылтын Борис Федорович, эн төҥүлүгэ эмиэ үөрэнэ сылдьыбытын да. Мэҥэ үөрэнэй. Иннигини иһиттим. Өссө ити бары сүрдээҕин ытыктыыр, сүгүрүйэр ырыа айааччыбыт, ырыаһыппыт Галина Шахурдиналын бииргэ үөрэммит. Бииргэ үөрэнэ. Iji оскуоланы чох ханна бүтэрбиккиний? Мин оскуоланы Төҥүлүгэ бүтэрбитим. Үс сыл хаамы үрдүкү кылаасыбын онно бүтэрэн наһаа үчүгэйдик саныы сирим олох. Эпти. Хаамай күөгэйэр күнүм этэргэр ылы армия барыахха ылы Төҥүлү мин дойдум буолан хаамы үчүгэйэ диэн Үрдээх элбэх дэриэбинэттэн мустан бараммыт да, наһаа эйэлээх этибит олох аһары. Мин ону буотун ити үс сыл үөрэммитим тухары биирдэ даҕаны кимтэн да хомойбуппун да өйдөөбөппүн саарама. Оннук эйэлээх кылаас этэ. Биһиги бу бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүгэр көрөөччүлэрбит олуһун диэнтэн билиэхтэрин, көрүөхтэрин баҕарар буолуохтаахтар. Бу маннык сүҥкэн киһи эн күлүккэр диэххэ мэлдьи олох саҥата-иҥэтэ суох сылдьар саамай эһи дьиэ кэргэн тутаах киһитин Федора Борисовна бүгүн кэлэн олорто биһи наһаа үөрэбит онон баһаалыста кэпсии түһүҥ эрэ дьэрэ хаатар ааппыт наһаа үчүгэй Борис Федорович уонна Федора Борисовна диэн хайдаар олох анаммыт курдук эттэ онон дьэ өссө истибитим бу быйыл холобур Борис Федорович 70 сааһын туолла. Кини төрдүн 5 сыллаах төрүө. Эн була биэһин 4 сыллаах. Барыта хайда ник хаддары таары диир курдук. Дьүөрэлэһэр курдук. Тоҕо дьиктитэй. Биһэттэн быйыл эһиил 16 сылга олорбуппут төрдүөн сыла буолар. Онуттан хайа билсиэхпититтэн ото бу тас эйгэҕэ көрөҕүт. Биһэҕэбит олох уларыйбат. Эһиэхэ хайдах курдук эйэҕэһий, эһиэхэ хайдах курдук сайаҕаһый наар үчүгэйи эрэ өрө тутар биһи дьиэ кэргэҥҥэ хаһан маны куһаҕан тугу киллэрбэт. Ону таһаамай улахан оруолу биһи аҕабыт ийэтэ Мария Иосиповна диэн баар этэ. Биһи ыал буоларбытыгар кини 72 саастаах кырдьаҕас бабушка буолла эмээхин эбээбит. Ол кини дьоҥҥо сыһыана биһи кини хаамай үчүгэй тугу кини хаалларбыт эбит диибин. Биһи оҕолорбутун көрсөн, сүөһэ ас көрсөн, үлэлиир условиябытын тэрийэн, кини хаамай улахан оруолу оҥорбута диибин. Үрдээх хаһаайыстыбаннай, хаһаасчыт, үөрүнньэн, кэһиимсэх, ол туга барыта биэхэ, миэхэ бэриллибит диэн саныыбын. Онуттан аҕабытын биһи ыал аҕатын быһыытынан бэйэм эмиэ оҕордохпүттэн эр киһини аҕа баһылыгы өрө тутан хаһаайын үлэлиэхтээх-хамсыахтаах, булар-талар, айар-тутар диэн. Мин буола ийэ киһи дьиэтээҕи условияны оҥоробун, кини аччыктаан сылайан кэлэригэр хаамай улахан ото эппиэтим ол буолар буоллаа дии. Уонна биһэҕэбит хаһан даҕаны довольная суох буолбат. Наар киниэнэ үчүгэй холобура аһаан бүтэн баран дьэ, о дьэ тоттум тойон оҕото буоллум дьэ үлэлиэм хамсыам да буоллаҕа, айыам тутуом да буоллаҕа. Итиитик кыраттан да ылан эттэххэ, барыбытын инник өрө көтөҕө туох биэрэ сылдьар маннык күүс биэрэ сылдьар буоллаҕа дии. Ол иһин оҕолор эмиэ оннук. Тоҕону сүөһүлээх-астаах тыа дьоно буоламмыт, оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн эмиэ үлэҕэ-хамнаска сыстаҕастар, туох кыһалҕа баарынан сүүрэ-көтө. Борис Федорович билигин оттон бу үлэтинэн хамнаһынан даҕаны буолун. Уонна оттон эдэр сылдьан бу эмиэ сүрдээҕин эмиэ айаннаабыт киһи диэн этэллэр. Оннук холобур дьэ эйиэхэ кэргэн киһиэхэ хайдаҕай холобур дьиэҕэ түптээн олорбото буолуо кэлэр барар. Оттон оннуттан ийэлээх буолан хаалар буоллаам. Хаалабын оҕолорбун кытта уонна аха оннуттан үөрэ-көтө кэтэһэр буоллаам. Испэт аһаабат миин тревожи гыммат үлэлээн хамсаан кэлэр киһи буоллаҕа. Тоҕону ийэбитигэр махтанабын. Хаамай. Ону оннук үгэс оҕолорбор эмиэ халханыам баҕарабын. Манна Неустроевтар дьиэ кэргэн оҕолоро олороллор. Петр, баһаалыста, кэргэнинээн оҕолоро бааллар. Сэр уонна Оксана эмиэ оҕотуна кэлэн олорор. Маны сэргэ Александра Тааттаҕа кыайан кэлбэтэ диэтибит. Уонна биһиэхэ Уус Алдантан кыыстара улахан кыыс Мария кэлэн олорор доҕоттор. Баһаалыста дьонуттан Мария баһаалыста кэпсээ эрэ. Мин тоҕо диэтэ бастакы ийэҕэ тылы биэрэбин тоҕо диэтэргэр бу эн дьонуҥ холбоһоллоругар эн онно улахан эмиэ оруоллааххын. Баһаалыстаны биһиэхэ кэпсээн иһитинэр эрэ. Оттон мин эмиэ ону кэнники кырдьык киһини өйдүүр буолбутум кэнниттэн истибитим. Ой, өйдүүбүн диэн кэпсиир кыаҕым суох, оттон үһү диэн кэпсиибин. Миин буоллаҕына, мин ийэм эрдэ өлөн хаалбыта. Ону паапам оттон эмиэ кырдьык түүн тыаны толоон кэрийэ сылдьар киһи эмиэ кыайан көрбөт буолан эдьиийэ Ульяна Федоровна. Уолбаҕа олорор Доргуева диэн. Кини бэйэтигэр көрдөөн ылан мин көрүөм диэн кини элбэх кыргыттардаах ылбыт. Уонна оттон онно иитэ ылан баран дьааһылаҕа биэрбит. Хатаан хаампат хатаан хаампат оҕобун буоллаҕа дьаччыларга дьааһылаҕа биэрбит. Онно папа субуота өрөбүл игин буоллара сүүрэн Уолбаҕа тиийэрэбит, онно иһин ыраах алта көс, күнүнэн. Хасыа да хоҥнор, киэһэ төннөр диэбит курдук. Онтон ол онно сырыттахпына, мама детсадка үлэҕэ ананан кэлэр. Ону туох эрэ наадаҕа кини онно дьааһылаҕа киирбит. Ол сэбиэдиссэйдии сылдьан дьааһылаҕа киирбит арай биир кып-кыра кыыс онно хатаан хаампаппын, оттон бэлэһим биэс үһү. Олоро түспүт үһүбүн, онно Маама диэн бараммын сыыллан кэлэн атаҕатта тардыһан туран күрэхтэрин биспиппин. Ону ол иһин маама онно күн аайы киирэн миигин көрсөр буолбут, онтон ол курдук биир эмиэ үтүө өрөбүлгэ паапа сүүрэн кэлбит. Онон онно билсэннэр онтон сотору соҕус холбоһоннор ыал буолан бу Эн быраатыҥ, балтыларын быраатым, балтыларым бары төрөөн. Дьэ, дьикти эбит, ээ. Оччотугар Маша төрөппүттэрин холботтообут диэтэх оттон сыыһа буолбатах буоллаҕай. Наһаа үчүгэй. Сэ баһаалыста манна дьэрэ быраатыҥ уонна балтыҥ баһаалыста эттиннэр эрэ. Чэ бу манна мин уола Петр кэргэминээн уонна икки оҕобун илдьэ кэлэн олоробун. Кэргэним Аида диэн, кыыһым Рената уонна уолум Тимур диэн. Оннотон маннык оҕо ааспыттан бэйэм кэпсээн ылыахпын баҕарабын. Кыра эрдэхпитинэ аҕабыт биир кэм үлэлии-хамныы, наар айанныы иин сылдьар этэ, хороон ынырык уһуннук айанныы барар этэ. Икки ыйым буола барар этэ. Ону улаана айаннаамам кэлээри гыннаҕына дьэ Коскалаах эбит. Онтуйбут сразу чуо биллэрэр этэ бу аҕа кэлээри гыммытын. Дьэ күүр да үүр, үөр да үөр, көт да көт буолар. Ону булааны дьэ хараҥа кыһыҥҥы киэһэ бары наар массыына паарата оһохпутугар тыгарын кэтээрдибит. Ол тыктаҕына дьэ просто үүрэн кэлэн аҕабыт кэллэ диэн кырыа былаабыт түннүгүнэн Онно өҥөйбүтүн өйдүүбүт. Онно хочугураан иһэр буолар. Икки лидия хайаан да тутурдаах буолар уонна наар-наар кэһиитин туппутунан сылдьар буолар. Туох кыра да буоллун, элбэх да буоллун да дьааһыгынан бисиэнньэлээх диэн дьоннук. Ол иһин кыра эрдэхпиттэн кини кэлэрин ынырыктык кэтэһэр диэбит олох. Просто чугас билигин даҕаны кэтээбит. Атын Петр, эн бэйэҥ аҕаҕыттан тугу эмит ылыннын дуу, бу уу дьыалатыгар хыстаҕаскын дуу? Дьаһаҥастан эрэр. Атын маннык диэн эттэххэ, кыра сылдьаммын оскуола үөнэ сылдьан иһин уһанар этим. Уһаныга даҕаны, кыратык уруһуйга даҕаны, уонна аҕам спортсмен. Кини ынырыктаах спортка эмиэ элбэх итиһиилээх. Ону сырдата эттэххэ кини штангаҕа кандидат мастера спорта. Марафоҥҥа эмиэ хаста даҕаны миэстэлэһэ бастыы сылдьыбыт туохтаах. Ытыыга эмиэ туохтаах эрэзирээттээх уонна боксаҕа кандидат мастера спорта. Аҕам эмиэ спортка уһуйбута. Онон мин тиметтен кыралаан эттэххэ легкая атлетикаҕа хайыһарга эрэзэрээти толорбутум. Уоннаттан бэйэм мас тардыһыытыгар эмиэ спорт маастарын нуорматын толорбутум. Биир этитэ ылан эттэххэ итинник э. Онно буллаҕына туохтан уһаныы түтүөр ылан этэр буллахха каралаан каралаан тон бэйэм уровеньмынан дьэхэ каратык уһанабын. Дьэ. Оксана. Биһиги аҕабыт оттон көрөр эһи бары көрө сылдьаргыт курдук куруук эмиэ маннык үөрэ көтө сылдьар сөп. Хаһан даҕаны кини кыһырарын көрө иликпин диэтэхпинэ олох омуннаабатым булу. Кырдьык этэбин ти уонна ийэлээх аҕам истиҥ эйэлээх сыһыаннартан мин наһаа сөҕөбүн. Бэйэм ыал буолбутум 10 сыл буолла мин кыыс оҕо канала диэн өс хоһоон сиэринэн кэргэним дойдутугар Чурапчыга олоробун икки оҕолоохпун. Оннуттан ыал олоҕо диэн оттон араһанайдаах буолар буолла дии бэйэм опыттаах уже он сыл опытыр киһибитинэн ол да буоллар бэйэ-бэйэни тулуйсуу, өйөһүү, өйдөһүү, бэйэ-бэйэҕэ истиҥ сыһыан диэн бу мин ийэлээх аҕам дьиэ кэргэнигэр улаханнык баар диэн этиэхпин баҕарабын. Бэйэ-бэйэ ол ол онон мин наһаа киэн туттабын. Хаһан да мөҕүллүбэккэ улааппытым диэтэхпинэ дьоннор итэҕэйбэттэр. Хаһан да таһыллыбакка, мөҕүллүбэккэ, улаханнык да саҥарыллыбакка улааппытым. Ол да буоллар бас баттах баран хаалбакка хадара маннык сөпкө сыһыаннаһан ииппиттэриттэн биһигиттэн бары эмиэ үлэһит, үөрэхтээх дьон буолан таҕыстахпыт дии. Ол ону тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Оксана Петер эбиэттэххэ кырдьык биһи улаханнык биирдэ даҕаны улаханнык саҥарыллан көрбөккө эрэ улааппыт оҕолорбут. Уонна олох сөпкө иитии. Бэйэ-бэйэҕэ убаастаһыы, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү ити биһи семьябытыгар дьэ аһамай бастакы уһалталаах. Оннуттан кырдьык эр киһини өрө тутан. Наар паапаны өрө тутан мама биһигини ииппитэ. Хантан эмэ кэлэр буоллаҕына дьэ оо дьэ бүгүн паапабыт кэлэр ас астааһын дьэ дьиэни хомуйуу түбүгүрүү дьэ бары олох саба түһэбит дьэ паапабыт хоочугураах хоочугураах кэллээ кырдьык кэһиитин тутан туох толобурааһынньык курдук буолааччы. Аха. Маама оттон мин эттэхпинэ биһи оттон ийэбитинэ. Мин билигин холобура бэйэм эмиэ ыал ийэтэ буолан олоробун. Инньэ гынан билигин ыныртык сөҕүм. Мин билигин үлэбиттэн оппат курдукпун. Киэһэ сэттээ кэлэммин дьаас астаан онно дьэ кырдьык киэһэ эрэ дьоммун аһатабын диэтэхпинэ уйа буолбата буолуо. Маама куруук астаах. Куруук астаах, куруук ыалдьыт хоноһо бөҕөтө, ыалдьыт хоноһо олох быстыбат. Аха, онон ыал ийэтинэн диэн олох сөпкө этэллэр. Галина Семеновна, эн бу эмиэ саха дьонугар эмиэ бэйэн үөрэххинэн, бу бэйэн үлэҕинэн сүрдээҕин саха культуратын тарҕатар киһигин. Онон Борис Федорович кини үлэтин бэйэн ханаҕын этэр баһаҕаста Ата бу күннэргэ үбүлүөйүнэн элбэх киһи ханаатын эттэ. Онно мин били ханаабын таба таайтараммын, таба титэммин манныгы сэҥээрдим Кинини күҥҥэ тэҥнээтилэр. Уонна барыбытын тэҥҥэ сыдьаайар диэтилэр. Ити илэ чахчы. Ол илэ чахчы бары киниттэн тугу эрэ бэриһиннэриилээх, кини болҕомтотун ылбыт, кини тапталын иҥэриммит дьон буоллахпыт дии сахалар бары. Олох билбэт киһитэ диэн суох курдук мин көрдөхпүт. Хайаан даҕаны киһини кини болҕойор. Атын киһи итинник гыммат туора дьон буоллахпыт дии киниэхэҕэ. Ону букатын олох дьэ бу бииргэ төрөөбүттэрин курдук көрүтэлии барыбытын. Ити дьикти. Аны кинини олох түҥ былыргы куттаах, кырдьаҕас куттаах киһини айыылар анаан ыыппыттар диэтилэр. Илэ чахчы. Мин билэр дьонум этээччилэр эти хорох оҕолору иҥиннэри бу олох букатын кырдьаҕас куттаах оҕоҥин диэн быһаарааччылар хорох оҕолору. Онно көрдөххө кырдьык олох хайдары оҕонньор курдук иҥин буолар. Бүтүннүү туруга. Ону буолла мин ити кэпсиирин иҥин куруук иһиттэхпинэ даҕаны уонна ити кинигэ хоруйдум ээ кини туһунан. Онно олоҕум били үөрэппэхтээтим иһин дьон хоруйбутун иҥин дьону кытта да кэпсэттим. Онно көрдөххө оҕо эрдэҕиттэн арааһа кини итинник кырдьаҕас куттаах буолан ити бүтүннүүтүн болхойор буоллаҕа дии. Мээнэ оҕо итинник болхойбот буолла. Ол төһө да көһөрдүннэр, төһө даҕаны ол былыргы мал-хал баар буоллун үҥүт тутаах көрөн кэбиһэн һырыттахпыт дии барыбыт даҕаны буолбат да барыбыт даҕаны онтон бэйэм санаар буоллаҕына кини миэхэ били маннык көстөр өйдөнөр уобараһа буоллаҕына ити хахаа биһиэхэҕэ һээркээн сэһэн диэн баар дии сээркээн сэһэн диэн туох баар сэһэммитин өйбүтүн бүтүннүү дьэһдьэр уонна уопсайынан даҕаны хас биирдии киһиэхэҕэ били өйүн иччитэ буолар баар дии уобарас өйдөбүл. Ону буолла мин көрдөхпүнэ бу Мандар Уус кини үһээркээн сэһэн биһиэхэҕэ. Онон дьэ бу биһиги ти улаатан эрэр уолаттарбытын киниэхэҕэ дьэ бу тиксэрэрбит ити дьоллоох ыал инньэ гыналлар. Уонна буола уһуктаах өргөстөөх уолаттар итиннэ биэрэ сатыыллар диэн мин көрө сылдьабын. Хам бааччы оҕону хайын онно манна ыыта сатаап булахтар. Бат Ону Изабелла Александровна даҕаны билэр. Инньэ гыналлар, онон дьэти омугу тускулуохтаах, тумус дьон буолуохтаайын уолаттар тиксэллэр диэн мин үөрэ саныы сылдьабына. Итиндиккэ. Ити кини уһуйааныгар. Сеп оттон Борис Федорович холобур инне бэйэн тугу этиэҥ этэй уопсайынан дьон-дьон араас бөҕө буллахтара дии майгы сигли дөттүнэн оту уопсайынан саха киһитин төрүт майгыта диэн баар да? Саха киһитин төрүт майгыта диэн баар. Ол буоллаҕына бу биһиги бу бэйэбит бу чымаан дойдуга олорор дьоммут манна бу дойдуга киһи өйөспөтөҕүнэ, киһи бэйэ-бэйэтэ көмөлөһүспэтэҕинэ, киһи бэйэ-бэйэтин сүрдүк санаспатаҕына, чугастык санаспатаҕына олох олоро кыаллыбат. Маннык дойдуга. Маннык условиялар дойдуга диye. Дьэ ол иһин сахан бу хас биирдии киһитигэр үрдээх харыстабыллаахтык сыһыаннаһар уонна алгыһынан көссөр, алгыһынан атаарар. Бу маннык буоламмыт биһи баччаҕа кэллибит уонна өссө да өрө хайдыахпыт. Биһиги үрдээх тас көрүҥмүт дьиҥинэн тымныы оҕус көрүҥнээх буолуохпут баҕар эптиэ. Ол гынан баран хас биирдии саха сүрэҕэ сүрэҕин били Виталий Власовым холобур эппитин курдук киһи хас биирдии саха сүрэҕэр оһох умайар. Онон биһиги олоробут. Сөп. Оттон бу эн оҥоһуктаргын көрө олоробут. Дьэ бу быһахтарын диэн, туттар тэриллэрин диэн биллэр суруналыыс уонна поэт Наталья Михалева-Сайа этэн турар. Мал биһигинээҕэр уһун үөлэниэ, мал кэннибититтэн саҥата суох күлүө диэн. Эн дьинни бэйэҥ малга хайдах дьэ эмиэ атын туспа философиялаах булуоххун сөп бэйэн баһаҕасыны Сөбүлэһэр булуохтааххын Мин адьас сөбүлэһэбин тоҕо диэтэххэ киһи кэнниттэн хаалара бииринэн ыраас, сырдык аата-уола. Иккиһинэн буоллаҕына кини оҕолоругар, ыччаттарыгар, сиэннэригэр анаабыт бу кэһиитэ, тутуута, кэриэһэ-хомуруһа ол буоллаҕа диэбитэ. Бу билигин биһиги археология даҕаны дьиэтэ хаһан таһаарбыт малларын көрөбүт дии. Хаһааҥҥыта эрэ ким эрэ оҥорбут, хаһааҥҥыта эрэ ким эрэ туттубут, бу тимирдэрэ-хамырдара, бу араас муос оҥоһуктара, көмүс туох оҥоһуктарын барыта сиртэн хаһан таһаара-таһаара сөҕүү-махтайыы бөҕө, соһуйуу-өмүрүү бөҕө, музейдарга мунньуу бөҕө, чааһынай коллекцияларга тимирдии бөҕө. Ити мал холобур бу дьиҥинэн материальнай культура бу саамай сүнньүн тутаһа дьааччы кини буолла диэбитэ. Биһи духовнай культурабытын бэйэбит сүгэ сылдьабыт уонна бу малы кытта бииргэ сайыннаран биһиги омук быһыытынан бүтүннүү сирэйбит онно эрэ көстөр. Аҥардас материальнай өттүнэн эмиэ көстүбэт, үчүгэйдик туман курдук көстүү, аҥардас бу духовнай өттүнэн эмиэ тумара курдук көстүү. Иннинэн иккиэн холбостохторуна дьэ дьиҥнээхтик омугу омук гынар, кинини үйэлэргэ аатын-суолун арбатар, дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир ытык маллар оччоҕуна буолаллар. Чороон диэн улуу оҥоһук бу биһигини саханы гиэрбэ курдук саха бутэ гиэрбэ курдук тэрилбит буола бу чорооммут. Ону даҕатан диэти бу биһиги ураһабыт тахсыаҕа биһиги ити арааһынай дьикти бэйэлээх көмүс оҥоһуктарбыт былыргыта мин холобур ити уран саха оҥоһуктарын бэйэм биир бэйэм наһаа сөбүлүүбүн тоҕо диэтэххэ кини дьиҥнээх ол баарга олохтооххо оҥорон ону тупсаран билиҥҥи үйэҕэ сөп гына оҥорор эти бу чороон сүбэ биири сүөмэ эмиэ оннук үлэлиир барыта туох олоҕураллар баарга олоҕураллар иннинэн бу дьоннор үлэлэрэ уонна ол атын билиҥҥи да бары маастардар үлэлэрин барытын төрүккэ олоҕуран үлэлээн эрэллэриттэн олох астынабын. Отон Борис Федорович, холобур иһит таҥаска да ылан көрдөххө хороҕортон оһуор дьарҕаа иһин биир да уларыйар буоллаҕа. Билбэппититтэн да буолуон сөп ол. Ити инник эн төһө тутуһаҕыный? Ити сыыһа оҥорбуттар игин диэн холобур дуу эбэтэр инник хин биир киһи бэйэтин баҕатынан, фантазиятынан хин биир оһуор барыахтаах дуу эбэтэр оһуорга олох кытаанахтык туохтук сыһыаныахтаахпыт. Мин булар маннык саныыбын. Төрүккү олоҕорбут буоллаҕына Ээ, бу биһи өбүгэлэрбит оҥорбуттарыгар олоҕурбут буоллаҕына, ол гынан баран кини аныгы олоххо сөп түбэһэр гына бу араас материаллар, оннуктар-манныктар, ити араас ону-маны оҥоро тэриллэрбит иҥнэбит барыта уларыйан иһэллэр эбит. Уонна аныгы киһи ирдэбилэ эмиэ уларыйар эбит. Ол онон сөп түбэһиннэрэн холобур бу төрүккэ олоҕурбут буоллаҕына кини хаһан даҕаны туораабат. Сүнньэ баар буоллаҕына. Сүнньэ баар буолла даҕаны кини хаһан да туораабат. Онтон сүнньэ суох буоллаҕына, дьэ ол буотун аты иһиттэ кэлбит курдук туора көстүллэрэ чуолкай эптэ. Аны буоллаҕына, мин холобур киһини ойуу-бичик бэйэтэ иһирдиир дии саныыбын. Бэйэтэ иһирдиир. Миигин оҥор дииргэ дылы билэм эптэ. Тоҕо диэтэххэ эн ону оҥорботоххуна бу хайа туораабыт киһи курдук сананаҕын эбэтэр букатын матыыбын хаҥаттан оҥордохпуна эрэ табыллар диэбит курдук дьоҥҥо тиийбэт буолан хаалар. Киһи кутугар сүрүгэр олорбот, киһи кутун сүрүн манньыппат буолан хаалар. Онтон бу ойуу бичик аны бэйэтэ тылланарын таһынан аны эн онну утары кутуҥ сүрүҥ олох онно умайан сыста түһүөхтээх. Оччоҕуна эн бу подсказканы арааһы былыргы туохтары көрбөккөҕүн эрэ өттө дьикти айымньылары айан кэбиһиэххин сөп. Поэзия урдук иһин биир. Поэзия эн холобур шпаргалка көрдүү барбах буоллаан. Хин биир онну курдук. Илиин анныттан үчүгэй баайда тахсан кэлэ турар этти. Бэйэтэ бэйэтэ бара, бэйэтэ иһирдиир. Ону эмиэ итиннэ дьиктилээх. Онон ити үйэлээх сааспыт тухары өбүгэбит биэрбит күүһэ биһиэхэ бу төрүт дорҕооммут курдук төрүт ойуубут бичикпит манна биһиэхэ удьуорбутунан сылдьар ылаас пиин буолан. Ол ону таһаарыаҕын. Варвара Тихоновна Васильева диэн ити туохтар бу биһиги туосчуттарбыт ийэлээтэр ийэлэрэ бу кэлэн олорор. Бу маннык талааннаах, төрдүттэн талааннаах Борис Федорович талаана маннык уһуктан кэлиитигэр саамай-саамай наадалаах киһинэн ааттыыбын Федора Борисовнаны. Федора Борисовна ийэлээтэр ийэ, хаһаайкалаатар хаһаайка, наһаа үчүгэй кэргэн буолан, кини биһиэхэ Борис Федорович курдук маннык үтүө киһини таһаарда диэн өйдүүбүн. Онон биһиги сахалар бука бары киниэхэ махтаныах тустаахпыт. Биһи Борис Федоровичтыын билсибиппит син ыраатта. Примерно уонча сыл буолта буолуо. Ол былаһын тухары Туос ураһа туһунан көрүстэхпит аайы кэпсэтэбит. Мин син довольно ыраах олоробун, кинилэртэн суола-ииһэ суох сиргэ ол да буоллар биһиги элбэх буоламмыт алтата-сэттэтэ киниэхэ анаан-минээн үөрэнэ диэн кэлэн, кэлэн бу биһиги ураһа тутуутугар киирсэн эрэбит. Ити туос ураһабыт биһиэнэ икки булуохтаах. Этте. Дьэ маннык саха дьоно Наһаа ыадьытымсах, күндүмсэх дьоннор диэн. Бары омук барыта бэлиэтиир эбит. Былыр-былыргаттан ааспыт айанньыттар эмиэ бары ону наһаа бэлиэтииллэр эбит. Бу ыалдьыт туһугар этэргэ дылы саха киһитэ туох баар күндүтүн, маанытын, хаамыы үчүгэйин, чулуутун барытын ыалдьыкка аныыр эбит. Ыалдьыкка хоноһоҕо. Дьэ дьиктитэ баар, эһи бары билэҕит, эптии үгүскүт сааһыран эрэ дьоно билэги пулуо ийэлэргит умуһахтарын биир муннугар ыалдьыт аһа диэн ааттаах туһунан онно чөмөхтөөбүт буолаллар. Эт сыалааҕа, үөлүллүбүт балык, үтэһэлээх уонна хатты үрүмэ курдук биһи муус ыла сылдьа киирэ тахса сылдьаммыт уу төһөлөөх ымсыыран силбит хилбитин быайан сылбыт буолуо Ол ыадьыт аһыыраһа, ол биһи аһаабат аспыт эбит. Ол гынан баран ыадьыт кэтэҕин уга биһи олоссобут им биир. Дьэ оннук ыалдьыкка хоноһоҕо саха киһитэ саамай чулуутун, кэрэтин, үтүөтүн барытын аныыр эбит. Онон буоллаҕына биһиги бу атын дойду ааттаахтарын көрсөрбүтүгэр Бу биһиги ытык киһибит Ил Дархаммыт холобур этэргэ дылы таас дьиэ мэнэх курдук холобу дьиэ уокка бу маннык ытык дьоннору көрсүбэккэ кини бэйэтин сахатын бу ураһатын иһигэр көрсөрө буоллар диэн баҕаттан биир ураһабыт дьэ итинник суолтаҕа ананар буолла эбит. Аны иккис ураһабыт. Маны норуот бэйэтэ туттар ханнык диэн баҕарбытын буотер аатта. Тоҕо диэтэххэ, эптиэн тиийбит биир туохтаах дьээбэлээх. Ханнык баҕарар итэҕэллэр, ханнык баҕарар норуот бэйэтэ саамай түмсэр ытык сирин, бэйэтэ илиитин-атаҕынан көмөлөөн, бэйэтэ үбүнэн-аһынан үбүлээн көмөлөөн туттаҕына, онтуката быдан үйэлээх, быдан кэрэ, быдан кииримтиэ, дьону тардымтыа буолар. эбит Онон буолааны биһи иккис ураһабыт хайаан даҕаны бу эһиги олорор дьон бүүс бүтүннүү бу Саха сирин дьоно бүүс бүтүннүү көмөлөөн тутар ытык ураҕайбыт бу иккис улахан ураҕайбыт биһиги саха санаата көнөр санаата уоскуйар ытык дьиэтэ буоллар ханнык диэн баҕабыт улахан. Онон оннук туттарар былааннар. Отоки барыта үс хатыҥҥа да бу ити миэстэтэ сирэр Ити ири буоллааны бурдук эптиэ. Бу сайсыры күл кытыытыгар буоллар ханнык диэн. Икки ураһа иккиэн. Эпти тоҕо диэтэххэ бу сайсыры күл кытыытыгар аан бастаан кэлбит бу Омоҕой баай ийэтэ манна түһүүлэнэн манна олорбута диэн саха төрдө итинтэн саҕаламмыта диэн бу этии улахан наһаа улахан суолталаах ытык сирбит буолар. Онон биһи бу тутууларбытын саамай ытык тутууларбыт быһыытынан ааҕан туран, ити күөл кытыытынан икки өттүнэн холобур биһи тутан бистэрбит диэн. Ити биһи баҕабыт. Биир дойдулааҕа баһаалыста учуутал Ольга Николаевна Дьэрэ Борис Федорович уонна Федора Борисовналааттан эн олох хараҕын далыгар диэбит кылта куруук мэ көрө сылдьар буоллаҕын дии. Сөп баһаалыста кинилэр тустарынан санааҕын этэрэ. Борис Федоровиһы мин олох кыччыгыйбыттан билэбин. Биһи армияттан кэлиэтигэр кини матрос таҥастаах сылдьарын биһи кыра кыргыттар илиибитин айахпытыгар уган туран көрбүппүтүн олох күн бэҕэһээ курдук өйдүүбүн. Онтон Баянист этэ Борис Федорович манна олорор дьон бары билэргитэрэ суоҕа Биһиги буллаҕына ыччаттар хаһан баҕарар оттон тыа сирин ыччата муста түстэ даҕаны да эриэн күн эргитэр диэбит курдук күн тахсыар дылын күүлүүр этибит уолаттар үнтү хылайан халаллар онуттан биир уол хылайдаан икки сулу соһон аҕалан онтон бары эстиилэрин саҕана Борис Федоровиһы соһон аҕалан оттон баяннатан үҥкүүлээн ахан биэрэр этибит Борис Федорович туһунан киһи үрдээх элбэҕи этиэн сөп. Кини олох олох оҕо эрдэҕиттэн, олох эдэр эрдэҕиттэн олоҕо барыта дьон үөрүүтүн-көтүүтүн туһугар, дьон үтүө туруктаах олохтоох буоларын туһугар буолбута диэн холобура мин ону тугунан кэрэһилиэхпин сөбүй диэн. Борис Федорович кып-кыракый уһанар дьиэлээх. Ол кыракый дьиэҕэ кини бэйэтэ олох көстүбэт да эрдэҕинэ хайдах то ханнык үбүнэн хаччытынан хайдах булуммута биллибэт станоктара эҥиннэрэ барыта туох бар туттар тэрилэлиитинэн оҥорбут буоллун ол станоктар буоллун бүс бүтүннүүтэ баайаҕа нэһилиэгин дьонун бас билиитэ этэ. Хаһаайын баар буоллун суох буоллун ол дьиэ аһаҕас онно ким барыта кэлэн үлэлиир. Уонна ол дьиэҕэ куруук үлэлииллэр, биирдэ даҕаны онно өтүйэ тыаһа төрүт тохтообот этэ. Баайаҕа ыалын дьиэтин араамата бүс бүтүннүү Борис Федорович оҥорбута, ол тааһын бүс Борис Федорович быспыта. Биир да киһи бу Борис Федорович онно сылайара буолуо, элэйэрэ буолуо диэн толкуйдаан көрбөт этэ. Чоол курдук кини хайдах эрэ ынырык үөрүүлээхтик, көтүүлээхтик. Холобура мин дьиэм түннүгүн тааһын быһарыгар мин тугу сөхпүппүн өйдүө. Биир линейканы туппакка, хайаабакка дьэ төһөр линейкэлэнэр этибит. Мороста бурдук тухайа-тухайа сырылаччы тардан кэбиспитэ. Бит да сыыһа буолбатаҕа бүс бүтүннүү лып гына олоро түспүтэ. Ол ону барытын кини дьиэтигэр уотугар оҥорор, ол мас бөҕө бөх бөҕө тахсарыта Дора Борисовна Түмэннээх бөҕө маһы ыраастаабыт киһи олороохтоото. Бу сүүрбэччэ сылтан бэттэх дьэ ити уһаннахпытына бөх тахсар диэн дьэ өйдөөн дьэ билигин хомуйар буоллулар. Оттон ол хүрбэччэ сыланнарата бүс бүтүннүү бу дьиэ кэргэн бэйэтэ оо дьэ хас самосвал буоларын билбэтим дьэ. Ынырыктаах элбэх буолар этэ хэптэ. Ол барыта уонна дьэ холобура туох культурнай мероприятиелар буоллуна Борис Федорович аан дойду эмблематын уруһуйдуур, аан дойду кэнсиэрин таҥаһын уруһуйдуур, орнамент түһэрэр, декорация уруһуйдуур, ону мөҕөн биэрбэтэхпитэ баһыыба диэбит курдук этэ. Ол хаһан хайдах барытын кини уруһуйдуурун оҥорорун киһи билигин сатаан санаабат. Онтон Дора Борисовна тиийэн кэлбитэ. Дора Борисовна кэлээтин кытта нэһилиэк дьоно оттон олох эбире-сэбире кэпсэтэллэр этэ Маайа үчүгэйкээн кийииттэммит диэн. Бу хайдахтаах курдук это эдэркээн киһи кэллэҕэ дии. Хайдахтаах курдук кини киэҥ коҥ майгыта уонна оттон мин тус бэйэм саамай сөҕөрүм диэн Борис Федорович ити биирдии килиэйинэн баран хаалар. Айылҕаҕа сылдьар. Ол сылдьан ирдиир-тордуур, булар-талар, ойуулуур, ардыгар аҥардас боростуой харандааһы эрэнэн араастаах араас кутталлаах күргэлэри туоруур кэмнэригэр бу Дора Борисовна биирдэ даҕаны баҕалара наһаа дириҥ суолталаах суолунан дьарыктанарын, бу норуокка бүтүннүүтүгэр туһалаах буолуохтаах үлэҕэ сүрэрин-көтөрүн саарбахтаабатаҕа мин наһаа өһөҕөбүн. Ити дьэ ылбычча дьахтарга чахчы бэриллибэт этэ. Оччолорго ким даҕаны сээн диэбэт этэ. Сээн диэмэхтээҕэр оннооҕор ойууннан дьэ кыратык муодатыйбыт диэхтэригэр дылы. Оннук баара буолбат да Борис Федорович. Баара. Дьэ ол кэмҥэ бу Дора Борисовна киһи олох сөҕөр. Уонна кини сүөһү ас тутар, кини кырдьаҕастарын көрөр-истэр, кини кыракый оҕолорун көрөр-истэр, аҕалара кэлэригэр аҕалара сүүһүнэн ыалдьыттаах буолар. Ол дьон кэлэллэригэр баралара барытыгар бэлэмнээх. Хас биирдии киһиэхэ эйэҕэс мичээрдээх. Көр билигин Дора Борисовна хайдах курдук киэҥин-куоҥун эһи көрдүгүт ээ. Ийэбит баар буолан, Мария Иосиповна баар буолан, мин барытын онно туохтуур этим диэн. Көрүүтэ кэрэмэһэ итиннэ эмиэ көстөн кэллэ. Хайдахтаах курдук киэҥэ холкута. Оттон мин билэбин ээ, бу оҕолору кырбас кыракый эрдэхтэринэ эмээхсин эрэйдээх уже улахан кырдьаҕас киһи этэ. Кинини бэйэтин бүөбэйдиир наада этэ. Но ону этэр сурахтааҕа. Бу кийиитим барахсан наһаа сымнаҕас илиилээх диэн. Ол хайдах курдук кырдьаҕас киһитинник махтанара буолуой. Оттон Борис Федоровичтаах дьиэлэрэ чахчы киһи сынньанар. Биһиги куруук кинилэртэн кинилэр дьиэлэригэр то иһин биир маннык киһи кэрэҕэ тардыһар буоллаҕа дьэ сылааска сымнаҕаска ким барыта баҕарар сөптө олус үөрэн көтөн өрүкүйдэхпитинэ Эбэтэр туох эрэ ыарахан санааҕа баттатахпытына, биһи биир кинилэр ааннарын саппаппыт. Өйбүтүнэн өйдүүбүт, биһи бу түбүгүрдэбит диэн, сынньанар кыаҕа биэрбэппит диэн. Ол эрээри, хин биир маннык хараҥа күһүҥҥү кыһын хараҥаҕа ыраах онно кутаамайан туохтанар буоллаҕына, туох бар киһи бэк быкаайы кыҥаһан көрө кыымаайытыттан ол барыта ол кутаа уотугар дьулуһарын курдук буолар. Чэ, уобарастаан эттэххэ оннук курдук. Бу сылаас, итии эйгэлээх, үтүө айылгылаах алаһа дьэ. Барҕа Ити кэпсиир били туох күлүүһэ суох уонна куруутун түүннэри күнүстэри аһаҕас кып-кыракый дьиэтэ билигин Баайаҕа нэһилиэгин бэйэтин тутуутунан ол дьиэ Мандар Уус культура уонна духовность киинэ диэн улахан икки этээстээх дьиэ буолан өссө аттыгар аһаҥа дьиэ тутуллубута. Ол буола бу барытыттан Борис Федорович кини өҥөтүнэн кини эйгэтин халгыы нэһилиэккэ тэрийии бара турар билигин. Аны билигин биһи кини эйгэтин улууска тэрийэн эрэбит. Ону таһынан биһиги оттон кини эйгэтин тэрийэммит республикаҕа Мандар кыһата диэн оскуоланы 2008 сылтан тэрийэммит үс сүүсчэкэ республика оҕотун үөрэттибит. Балтараа сүүсчэкэ улахан киһини адьас анаан оскуола диэммит үөрэттибит. Инньэ гынан билигин бу Борис Федорович ол кыра уотун кыыма республикаҕа араас улуустарга өссө атын кыымнары уматан филиаллар арыйан арылланнар ол үлэлээн эрэр. Бу аҕыйах хонуктааҕыта биһи Борис Федоровичтыын ити тулаайах көрүүтэ ситэ хаалбыт оҕолору иитэр ийэлэр уонна аҕалар кэлэн көссөннөр ханаалара астынан үөрэн-көтөн бардылар. Ону маннык хаамый туохтан астыннылар диэ. Маннык диэбитэ Борис Федорович. Кыһалҕаҕыт билигин дьолгут инникитигэр диэн. Онтон дьэ астынным. Оттон тугу сүбэлиэҥ этэ бу бүгүн көрсүһүүгэ уол оҕону иитиигэ оһуоба туох ирдэнэр? Хаамай мин омук диэн тыллар тутааҕа омук өрөгөйдүүр буоллаҕына эр киһитэ уол оҕото бу туруу буоллаҕына оннура өрөгөйдүүр онтон омук эстэр буоллаҕына эр киһитэ уол оҕото эрэ мөлтөөтөҕүнэ ахсаатаҕына онно эстэр онтон атыҥҥа омук син биир туруктаах буолар эр киһи уол оҕо бу этэҥҥэ буоллаҕына. Ол иһин уол оҕо иитиитин наһаа үрдүктүк тутабын, өбүгэлэрбит сипсийбиттэрэ ону баҕас. Тоҕо диэтэххэ кинилэр биһиэхэ анаан ыыппыт өс аалабыт өс хоһоонноро баар. Тимир эллэнэн-эллэнэн тимир буолар диэн, уол оҕо эриллэн-эриллэн эр киһи буолар диэн. Биһи буола билигин хайтаҕай? Киэһэ аһылык саҕана биирдэ көстөн аҕыйах тылынан кэпсэтээхтиибит оттоохтор. Онно төһө иитии барыаҕай? Онтон доҕоттор, бу биһи өбүгэлэр барахсаттар иитэллэрэ диэн сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы оҕолорун бэйэлэрин кытта дьиэ дьаллар этэ. Мин аҕам холобур эмиэ итиннэ ааттаах холобур булуон сөп. Тоҕо диэтэххэ кини ааттаах өйдөөх, түөрт олоҥхолоох, олоҥхоһут сүөкээтин ааттаах ытык кырдьаҕас этэ диye. Иннинэн була куруук ыллыы туойа олоҥхолуу сылдьар, ол быыһыгар наар миигин кытта мөккүһэн тахсар. Ини ол түөртэ биэстэ ону тутугу мөккүһүөҕэ дьиҥинэн баран эттэххэ. Ол гынан баран дьэ кини онно сөптөөх дьэ модьоҕону булан хайаан да онтон иҥнэн дьэ тутуһан хабыһан син биир хайаан да мөккүөрү тэрийэр эбит. Оҕуска бурдук кэнниттэн тутуһан иһэммин. өйдүүбүн. Аҕам көхсүн бу көхсүгэр бу халыҥ сонун таһынан кугаахпын астахпына олохолу иһэр буоллаҕына били кылыһаҕа хайтара бууду бүтэҥи барабаан тыаһын курдук дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ диэн иһиллэрин ону наһаа сэргээн истэр этим. Бу айаннаан иһэммит. Онтон кэлин дьэ бу кини олоҥхотугар сылдьыһар буолан иһин гынан ол кини олоҥхоту истэ диэн булбака ыаллар аһаталлар ол манньатыга бараахтыы буолла алаадьы миин иһээри гыннаары эпти. Иннигинэн онто сылтаан дьэ ол аҕам били үйэлээх сааһын тухары миии тэмэкүспүт буолан бу мөккүөрэ таах хаалбакка тылбын-өспүн имитэн өйбүн-санаабын дэлби мускуйан, итинник уол оҕону иитиэххэ баар эбит диэммин билигин дьэ ол иһин дьэ ити уол оҕо иитиитигэр наһаа улахан болҕомтону уураатыыбын. Ола мускуйуохха наада. Ийэмэх тала худуйуохтахха онно биирдэ чиргэл бу туох курдук чиргэл маста үүнэн тахсыаҕа. Онтон атыныгар төрүт Биэйим биир бу этэргэр ылы кыыс курдук уолаттары гыннары дьэ такайан таһааран бараммыт онтон иитиллээри бу халбан олоро дьүһүммүт эпти. Төрүт бэйэтин көрүммэккэ атын киһини хаһан да көрбөт. Ол олоххо баар суол. Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕатый? Бэйэ бииргэ төрөөбүттэр элбэхпит. Аҕам барахсан олох олорор олорорго наһаа дьулуурдаах эйэтэ эбит. Бастакы кэргэниттэн икки уол бу Дьөгүөр диэн уонна Прокопай диэн үрдээх улахан эмиэ биэстии-алталыы оҕолоох эмнээх ыаллар иккис кэргэниттэн буоллаҕына эмиэ үрдээх элбэх оҕолоох Балбаара диэн Ульяна Федоровна диэн ити үрдээх элбэхтии оҕолоох ийэ уустара уустара үөскээн тахсыбыттара үһүс аҕабыт үһүс кэргэниттэн бу биһиги мин убайым Петр Федорович Неустроев диэн ол уола билигин биһиэхэ баар уһанар үрдээх сирдик уус буотта уонна мин онтон дьэ бу быраатым Үөһээ Бүлүүгэ Петр Федорович Неустроев диэн үрдээх ытыктанар киһи эмиэ үүрүчэ атын утум майгылаах онно олорор эмиэ түөрт кыыстаах манна биир аамай бу оҕом диэбит оҕолорутта оҕолорутта түө кыыстан бидэстэрэ манна бу кэлэн эһиннигитигэр олорор. Биһиэхэ манна Вячеслав Яроев, Мандар Уус кини оһуорун, мандарын тан аныгылыы дизайнҥа киллэрэр художник диир буллаҕым. Дии баһаалса Вячеслав Мандар Ууһат биһи семьятытта улаханнык бу ытыктыыбыт, махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэр биһи сэттэ бииргэ төрөөбүттэн биэһэ уолбут. Ол уолаттар буоллаҕына бэһиэн бу уһанар, тутар, ойуулуур идэлээх дьоммут. Ол туһугар иитиитигэр Мандар Уус туга өҥөтө наһаа элбэх. Биһиэхэ холобура бу оҕо эрдэхпиттэн кыратык санаан ыллахха Мандар Уус биһиэхэ наар кэлэр этэ. Аҕабытыгар тугу хаҥаны оҥорбутун, тугу хаҥаны көрбүтүн барытын кэлэн аҕабытыгар кэпсиир этэ. Ол сылдьан биирдэ аҕабыт төрөөбүт күнүгэр хаҕы быһааҕалан бэлэхтээбитэ. Ол бэлэхтээбитигэр мин муодархаабытым аҕа оччолорго кыра оҕо буллаам дии. Муоста олорор этим. Муодархаан муодархаан тиэмин көрбүтүм, эй туоҕум бэлэхтээбит быһаҕын. Онно көрбүппэ үчүгэй баар маннык хахалы оһуордаан этэ. Онтон паапам буллаҕына туора алтан хаччы биэрбитэ. Аны Борис Федорович ылан хибигэр уктаспыт уонна миндик мин бодоххаабы сирэбин көрдө уһула уонна миндики көрөн баран ити сиэр том итинник буолуохтаах диэбитэ. Мин хайда эрэ соһуйа көрбүтүм. Онтон оччолортон баччааҥҥа диэри ити Борис Федорович биһигитин сиэр том диэҥҥэ наһаа үөрэттэ. Ханнык тутуу буоллун, балаҕан тутуута буоллун, ураһа тутуута буоллун, даже бу билиҥҥи хахалы дизайнмытыгар буоллун, Борис Федорович наар сүбэһи тамаһыт кэлэн сүбэлиир, алкаан, ыраастаан барар, туох баҕарбытын барытын кэпсээн көрдөрөн барар. Инньэ Бориска улахан махталлаахпыт холобура. Борис Федорович, оттон бу эн дэгиттэр оччотугар талааннаах курдук булан тахаан. Бу этилэр баяниста диэтилэр. Спорка улахан ситиһилэрдээххин. Ити киһи бэйэтэ талааннаах буолан төрүүр диэҥи таҕайаан да эбэтэр киһи бэйэтин талаанын уһугуннарыахтаах, сайыннарыахтаах диэн Ити үөрэх этэринэн удьуор күүһэ диэн туох да үрдээх улахан күүс эбит дьиҥинэн. Ол гынан баран киһи бэйэтин бэйэтэ сайыннарарыгар эмиэ кыаҕы хаалларар эбит. Ити биһи күрүөбүт далбыт киэҥэ диэти. онно сүрүн оруоллаах, сүрүн күүстээх. Онон буоллаҕа холобур айылҕа кыралаан биэрбит эбит буоллаҕына, ону киһи бэйэтэ бу сайыннаран бу толору ситиһиини киһи күүс да өттүнэн, өй-санаа да өттүнэн, тыл-өс өттүнэн дэгиттэр сайдыылаах буоллаҕына, мин саныахпар, дьоллоох олоҕуну оҥостуон сөп эбит диэн ити ол мин эрэ саныым да дьон барыта нии да саныыр буоллаа диэхпит. Ону буоллаҕына ол холобур киһи бэйэтин бэйэтэ оҥосторугар сүрдээх улахан айылҕа кыаҕы биэрэр. Онон ол ити холобур уһун кэмнээх айаннар эҥиннэр даҕаны бу барыта мүччүргэннээх сырыылары тулуйарга миэхэ айылҕам бэйэтэ иһин сөбүгэр күүһү, сүрэҕи-бэлэһи биэрбит буолан онтуубун сайыннараммын оттон ол талааннаах диэн наһаа үрдээх улахан этии эбит. Оннук ол гынан баран эн туохха барыта дьоҕурдаах курдук хананан ин үлэлээх хамсаан дьон кэккэтигэр оттуку оҕус олорон кэллим. Сөз олорбохто. Дьэ бу эн уруһуйдаргын көрөбүт. Этэгил наһаа эмиэ дириҥ ис хоһоонноох философскай уруһуйдар бааллар хэп да. Бу манна холобур мин бэйэм өйдөөтүм киһи икки холобур олоҕунан сырдык уонна хараҥа өрүтүнэн барар диэн эмиэ өйдөбүллэр бааллар этилэр. Уонна манна мин биир уруһуй баһаалыста көрдөрүөхпүн баҕарабын. Эн бу, дьэ бу уруһуйу баһаалыста биһиэхэ быһаар эрэ. Олох төрүөт төрдө таптал. Мантан ордук мин бу олоххо туох эмэ атын төрүт баар буолуо диэн олох санаабаппын. Тапталы бу аҕа киһитэ төһө да хаһыытыы-хаһыытыы өрө ураатыы сылдьыбатар эбит. Тапталын олох сүрэҕин саамай түгэҕэр, саамай туох да киһи анаата тиийбэт сиригэр онно кини уктан, онтугутунан укуттанан бачча тымныы дойдуну ититэн, сылытан олорор диэн аныыбын. Бу тапталтан ордук күүстээх туох да суох, саарама буорта дойдуга эбит. Ити онон дьэ мин адьас бүк эрэнэбин. Бу билиҥҥи ыччат, билиҥҥи дьон-сэргэ тапталы өрө тутуохтара диэн. Туталлар даҕаны, тутуохтара даҕаны. Саха дьоно бары ону өрө тутаммыт дьон буолбут. Онуттан наһаа билиэхтэрин баҕараллар. Бу хас да сылы анаабыт дьэ айанын туһунан эттэ. Ити туһунан баһаалыста сырдата түсэрэ. Чуопсайынан кыыл тыына-тыына барыта иһин биир айанныыр буоллаа дии. Биһи даҕаны дьон иһин биир айаннаан-айаннаан хаста-хаста иһиргэ эргийбиппит буолла. Айаннааммыт оттон бу ай диэн тылтан тахсыбыт, аа диэн дорҕоонтон тахсыбыт тылларбытыттан бу айан диэн ортоку сидьэрэ. Тоҕо эрэ кэнники буолбатах Дьикти баҕайы. Ити үрдээх онон олох олорор буоллахха айан хайаан да наада. Киһи барыта айан. Эн баҕар дууһаҕар айанна, баҕар кукка сүргэр айанна, баҕар өйгө санааҕар айанна, баҕар бу туран тахсан дьэ сүүрэ-көтө бар. Миэнэ ол били этэргэр ылы били нуучча өһүн хоһооно баар эти акаары төбө атаҕа иллэҥнээбэт диэн. Ол өйүм санаам итэҕэс буолан ону хомуйа барбыт дьүһүнүм буоллаа буолуо. Наар ол билэр-көрөр баҕа. Уонна биир санаам диэн мин холобур бу олорбут олоҕум эйгэм барыта били ааспыт олох курдук былыргы олох курдук буолан хаалар гынан баран мин инники хардыыбытын өссө түргэтээри өбүгэлэрбит барахсатыр этэн хаалларбыттарын этэн тыынан көрдөрөн хаалларбыттарын ону дьоммор тиэрдэ охсорго ону өйүө биэрэн онон ук биэрэн бу омук быһыытынан сайдыыбыт өссө түргэтиэн баҕаран үлэлээбит эбиппин диэри кэнники санаатахпына. Уонна онтон сылтаан диэти барыта бу хаалаары, эстээри, быстаары гына сонуок боҕону тиэрбиттэрэ, уот боҕо сиэбитэ, эмэҕирэн диэн, бүтэн диэн, билиҥҥи урукку оннооҕор биһи кырдьаҕынааҕыбыт барыта уларыйда убаатта бүтүннүү эптиэ. Диэти, онон буолаах айах сана төрүт суох буолсу диэн санаа олох кырдьахпыттан бар этэ. Оҕо эрдэхпиттэн. Инньэ гынан диэти ол ону өрүсүһэ диэн ааттаан сүүрбүкөппүт дьүһүнүм булуо эбитэ. Аны буоллаҕына айаннаабатахпына биир сиргэ өр олордохпуна чэйнэбит билэр хайта эрэ айаннаабатахпына кыдьык тууйуллабын тууйуллабын. Ол иһин сотору-сотору тэһэ сыран син күрээн билигин да бара кэлэбин. Тэһэ сыран. Онно эн дьэ айылҕаҕар тыаҕар тиийэҕин. Ото тыа диэн, толон диэн, өтөх. диэн, киһи уҥуоҕа диэн, араас дьэ бу биһиги биир санаабыт маннык эпти. Бу бөлөхтөөн олоруу диэн буоллаа диэбитэ. Антах буола эн собус соҕотоххун. Аны буоллааны биир тэки те аҕыйах киһиэхэ уруок эдэр эрдэхпинэ көрдьөһө атаабытым миигин бассын диэммин. Оо, олох биир да киһи бассыбат. Саарама эпти. Тоҕотун билбэтим, ол гынан баран мин хаһан уһуктабын, турабын, барабын, хаһан аччыктаатым, аһыыбын, миэнэ режимэ суох. Оннук илдьэҕин. Этэ-хаанын бэйэтэ хайдах көрдүүрүнэн эттэ. Оннук илдьэн ол аны аһын үөлүҥ барыта эмиэ барыта бу от-мас үүнээйи, отон араас оннук маннык. Аны ол кэмнэргэ дьиктитэ баар эт аһылыгы олох этин-сиинин аны муота баайта көрдөөбөх буолан хаалар. Эттэ. Бу, бу дьиктитэ наар үүнээйи төрдүн, төрдүн, отун арааһын оннугу манныгы ити араас дьикти баҕайы киһиэхэ күүһү биэрэр үүнээйи хахайырыгар сүрдээх элбэх эбит дьиҥинэн дьикти баҕайытык наһаа элбэҕи иһиэбэккэҕин даҕаны сарсыардата киэһээҥҥи ылбыт ыһык курдук сүүрэ сылдьар кыаҕы биэрэр үүнээйилэр бааллар эбит. Олору билэн, олору булан киһи аһыыр син ол гынан баран ыйааһынын түһэрин түһэр эбит. Олугур биһэн түөрт ыйын киилэлээх киһи барбыт буоллахына кэлиигэр түөрдөн алта, түөрдэ сэттэ киилэлээх киһи талагыраан тиийэр. Аанньа булуо оннук булуохалы ыйааһын түһэрэ. Бу дьүһүннээх киһиттэн эбит. Анаан кэбиһиҥ. Онон буллааны бу айан диэн бэйэтэ туһунан ыарыы диэххэ наада эбит. Олох нормальный холобур көннөрү киһи оннук ыттыы барбат ылла да барбат. Оҕо эрдэхтэн дьарык наада эбит. Ону билигин ити баран көрөөрү гыналлар эптэ. Өп. Ол гынан баран улаатан хаалбыт эт-сиин оннукка бэринэрэ уустук. Улаатан уже сиппит-хоппут, бэйэтэ суолун булбут эт-сиин оннукка бэриммэт кыайан. Оттон Борис Федорович бу эйиэхэ уһанарга үөрэммит дьон өссөтэллэр эбит. Биһи киниэхэ бу уһанарга эрэ буолбакка кини тылын-өһүн истэммит ордук биһиэхэ өйбүтүн-санаабытын уһугунарбыта диэн эн үөрэнээччинэн этэллэр. Мин эйиэхэ түгэнэ туһунан эмиэ тириэрдиэхпин баҕарабын. Уонуттан биэрибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Борис Федорович мин эйиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Эн дьэрэ бу сахаҥ омуга бу билигин атта сайдыылаах кэм кэллэ диибит глобализация диэн терминнэр наһаа киирэн эрэллэр. Эн сахан омугун дьэ хайдах кэскилэниэн баҕараҕын, хайдах көрөҕүнүй? Усенен киһи аймах холобур бурдук биһи улахан эбэбит Элиэнэ эбэби барахсан туора улахан өрүстэрэ, тымырдара уу киллэрбэттэрэ буоллар сотору кэминэн буолан барыан сөп буоллаа дии. Ол аллан алланыҥ ол Бүлүүҥ итинник улахан өрүстэриҥ бары эмиэ бэйэлэрэ халаа өрүстэрэ уһуохтара буоллар олор эмиэ үрэхтэрэ, олор эмиэ үрүйэттэн тардыыланан барыта мас лабаатын курдук киһи аймах барыта оннук айдан олоро син биир. Барыта тус-туһунан холобур бу Россияга хас омук баар дииллэри буотун хас эмэ сүүһүнэн омук баар диэн ааттыыллар дии. Бу хас биирдии омук бэйэтэ холобур культуратын, тылын, өһүн тута сылдьыбата эбитэ буоллар, сылдьыбата буоллар омук буолбах буоллаа дии. Киһи солумсах буолан олох олорор. Уонна солумсах буолан бу киһи сайдыбыта. Солумсах буолан. Ол айыкка солумсах оҥорбута ол биһи дьолбут эбит. Биитаанаа көрдөхөттөн хоччото уохтар курдук иһиллэргинэн баран мантан биһиги сайдан тахсыбыппыт. Күн аайы киһи хайаан саҥаны билиэхтээх, саҥаны ылыныахтаах, саҥаны өйдүөхтээх, онон туттуохтаах. Хас биирдии омук бэйэтэ солуннаах үйэлэр тухары. Ол, ол иһин буоллаҕына бу солунун кини үйэлэр тухары тылын-өһүн солуна, өйүн-санаатын солуна, бу олоҕун солуна, туох баара барыта бүтүннүүтэ кинини тыыннаах буолуохтаах уонна киһи аймах барыта кирпииччэ курдук биир халыыпка ууруллубут курдук биир тыллаах өстөөх, биир дьүһүннээх бодолоох буолар түгэнигэр бу омуктарын солуннар эрэ быыһыыр кыахтаахтар. Атын туох да суох, сарама. Киһи наар биир, оннооҕор биир кэмпиэти биир күн аайы күн аайы үчүгэй баай кэмпиэти сиэтин да хотору халҕаҥа эмиэ бу диэн. Хал буолан хаалар. Хал буолан хаалыан өттө. Оччотугар буоллаҕына күн аайы солун наада. Ол солуну омук эрэ оҥорор. Атын туох да оҥорбот, саараама эптэ. Эн үөһэттэн хаста онтон маттан планетаттан аҕалаҥын солуну оноргун онтугун өр барбат. Сии биир бэйэҥ солунуҥ наада. Ол иһин киһи аймах тыыннаах буоларыгар хас биирдии омук ахсаана уонча да хаалбыт буоллаҕына куруук этэбин. Уонча да хаалбыт буолла кини тылын, өһүн, өйүн, санаатын бу материальнай культуратын олоччу олоруохтаах. Оччоҕуна киһи аймах уһун кэмнэргэ тыыннаах барыаҕа. Ол онтон атын түгэҥҥэ киһи аймах син биирээстэр. Уолар улахан өрүс курдук. Ол этэр. Онон дьэ дьонум сэргэм барахсаттар бу этэргэ өбүгэлэргититтэн бэриллибит үтүө баайгытын, өйгүтүн, санааҕытын, тылгытын, өскүтүн, культураҕытын олох харах харатын харыстааҥ диэн. Бу харыстааҥ диэн ыччаттаргытыгар тириэрдэн кинилэр олоххо киллэр салгыы ыыталларын курдук оннук үлэни ыытыахайын диэн ыҥырабын. Оттон бүгүн биһиги юбилярбытын уонна эн дьиэ кэргэҥҥин эҕэрдэлии кэллилэр. Биһиги эстрадабыт сахабыт эстрадатын биир саамай инники күөҥҥэ илдьэ сылдьар эмиэ саха ырыатын-тойугун, төрүт дорҕоонун, музыкатын аан дойдуга бу тарҕатар. Биһиги үтүөлээх артыыстарбыт Клавдия Герман Хатылаевтар бүгүн кэллилэр. Ытыктыыр сүгүрүйэр бу убайбын кытта дьукаах ыал буоламмыт бииргэ алтыһан кэллибит бу баччааҥҥа дылы. Онон иһин элбэх араас түгэннэр буолаллар этэ ол оҕо сааспытыттан хаҕалаан. Онтон мин биири кыратык ханаан кэллэхпинэ дьэ кырдьык кини армия службалаан кэлбитэ. Онно моряк формалаан кэлэн наһаа сөхтөрбүтэ. Онно ол кэмҥэ ровно мин хаҥа дьылга маскара хайда маскарады таҥнабын диэн онно фуражкатын улассыбыта миэхэ морской. Ол ону кэтэммин дьэ моряк буоламмын ол онно ол бырааһынньыкка кыттыыппын өйдүүбүн. Онтон билигин кэнники буолаатан баран бииргэ бултуур алтыыр этибит хачыгаардаабыппыт даҕаны. Билигин даҕаны бу биир санаанан салайтараммыт бу дьоммут-сэргэбит туһугар үлэлии сылдьабыт. Мандар ууспутун ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Эн дьоҥҥор-сэргэҕэр, эн оҕолоргор, эн сиэннэргэр туох баар бары бу дойдуга баар үтүөнү, кэрэни баҕарабыт. Онон билигин биһиги ис сүрэхтэн ыллахпытын баҕарабыт. Иван Федосеев тылларыгар Виталий Андросов ырыатыгар Алааһым арылы кустуга диэн. Бу ырыаны Мандар Ус сүрдээҕин сөбүлүүр. Хаһан эрэ бу баайаҕа сынньана сыртахпытына, бу мин хаамай сөбүлүүр ырыам. Уонна хас сарсыарда аайы уруһуйдуур кэммэр бу ырыаны холбуубун хайаан даҕаны диэн үөрдүбүтэ. Онон долгуйан тураммыт Алааһым арылы кустуга диэн ырыанан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Аласпар кус үөрэ, аймалҕан түһэрэр, кырдалга күрэгэй, ырыата дэлэгэй, үтүөкэн да эбит, үөскэбит эгэбит, Күөрэгэй ырыалаах алаһыым, Ол күөрэгэй долгуннар оһуокай тэбэллэр, Кырылыы устаннар кытыга сүтэллэр, Арылхай, чаҕылхай, алаһыым барахсан, арылхай, алаһыым барахсан. Күндү көрөөччүлэрбит былыр сахаларга этэллэрэ ойуун саамай куттанар киһитэ тимир ууһа диэн. Оннук сүдү ытык киһи Мандар Уус биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаата. Оттон күндү көрөөччүлэрбит эһигини маннык истиҥ иһирэххэ кэлэр нэдиэлэҕэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.